Witam Państwa, jak widać znajdujemy się w renomowanym, markowym salonie Toyoty. Jest tutaj również ze mną Dawid. Witam Cię, Dawidzie. Cześć Mikołaj, czekaj, bo nie mogę się skupić, bo zobacz jaka tu jest siła w ogóle zaklęta w tej skrzyni. Aż cały blat łazi. No zobacz sobie, kurczę. To jest niesamowite. Sprawdźmy to, bo to jest czarna skrzynia. Jak wiemy, w czarnej skrzyni przeważnie są jakieś rzeczy interesujące, ale też niezbyt dobre. Zobaczymy, czy tym razem też tak będzie, czekaj. Może jakąś abracadabrę, trzeba coś powiedzieć. Kurde, Mikołaj, wymyśl jakieś hasło, otwórz się, sezamie, coś, nie wiem. Abracadabra, czary mary, stara to wikary. Puściło! Jest! Proszę Państwa. Czekaj, tu widzę jakąś elektronikę. Spokojnie, mam tutaj bardzo dobre BHP. radioaktywne, antyradioaktywne, przeciwradioaktywne rękawiczki. Handshoe tak zwane. I zobaczmy, teraz wsadzamy tutaj, moi drodzy, powolutku sprawdzimy. Proszę zobaczyć, ja już tutaj widzę, są jakieś niesamowite wymysły technologii. Jest jakiś taki krwawy okrąg. Wyjmiemy Czyżby był to tajemniczy artefakt, który zaginął wraz z Arką Przymierza? Tak. Te artefakty są na dzień dzisiejszy już całkowicie legalnie. przedawnione. Ich nie ma, ale ich nie ma. Na dzień dzisiejszy takie artefakty zostały niestety zastąpione elektroniczną wersją najnowszych sterowników. Zobaczmy teraz, co tutaj się zdaje, bo to jest akurat taki dodatek. Zobaczmy Proszę tutaj, proszę Państwa, tu mamy jakiś Rarytas. Radeon 9600 XT. To jest prawdopodobnie technologia obcej cywilizacji. Zobaczmy z tej strony. 3 jakieś paski. Pewnie każdy z nich w ich mowie, w ich języku oznacza jakąś tajemniczą sentencję. No cóż, sprawdźmy teraz, czy ten sprzęt jest przystosowany do naszego takiego zwykłego, ziemskiego życia. Także, proszę Państwa, ja jako wielki miłośnik naszej ziemskiej cywilizacji przedsięwziąłem tutaj generalnie wymagane środki, żeby to dzieło obcej nam, wrogiej cywilizacji zneutralizować i w tym momencie przystępuję do działania. Najpierw tradycyjnym ruchem tak zwanym obuchowym. Bo oni się mogą jeszcze komunikować przez to lepiej dobić to. Nie poddaję się tak łatwo, także stosuję tutaj... Tu jest jakiś metal, zauważ, jakiś kurde, to jest najważniejsza rzecz chyba. Trzeba to szybko zneutralizować. Stosuję klucz. Patrz jakie, to musi być kosmiczna. I na zmianę z młotkiem. Tak, to da efekt. Jak w niedziela, kotlety. O. Hopie. Ale to mają pieroństwo, kurde. Stop chyba tytanowy. Zauważmy, tu są jakieś części tranzystorowe, moi drodzy. To wszystko jest jeszcze aktualnie... Kurczę, tutaj Dobra, jest... odpalam Wunderwaffe. Bierz to, bierz go! O, poszło! Jest! Pito! Dobre. No. Czy o to ci właśnie chodziło? Czy ten efekt był Proszę wyśniony? Państwa, co mogę powiedzieć? Zaś kolejny raz Ślązoki ratują ziemię. Co mogę powiedzieć? Nie dziękujcie.